district committee hin pen tong sekot nang litum perang ke pan nang chupap atek pen nang litum apor atek pen nang apali posi churu lo si las ini bangso perang ke amai long nilitum district committee vice president Robi long ke haidolo general secretary Sarsing Pancho ke haidolo secretary Dhansing Ramsa puta secretary Dilip Rohang office secretary Umit Tempra ke hai mohila morcha president Iris BP pen chinglo alangli log kam ngachirap dun dimari tum dolo dan nili panang chini lo nili pa media convener lo district committee lo lasi akaprek puthe alam ya be hadisi tame ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong ngapen Dimasa district ke thom bangke ilitum ke ha prang pen tame Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimasa district long log api penta ilitum Bharat Kacharia lo long ke top 244 A article lasu pachunai mate hempre ilitum long nai puke hangdo laso hempre ke long nai paputat penang ana ja geding ningkan tiket pokem ne delo litum nanga chesong laso prang akaprek kaprek penta sis nang chesong lo akaprek kaprek amet thot pen sistem chunchiret penajok puthot da ke litum Karbi Anglong Autonomous Council long lethot sistem non litum council long kikibom CM Dr. Tirar Mohang mate MLA akimi rongha homosti menlo alangli CMC bahusi 227 council session hota 244 article implement nai pu bangke cipapak lo council pen la pang so aluta mane home ministry long dali dam lo mane India government long la ma kado we chini lo la sia ko pini sisteme non Assam Assembly itu session dobom la pen ke pini ke third day lo session pini la Assam Assembly a lo long bangsi governor itu ka address house along ka address laso puta kachuru laso awar sai endusi ilitum kachitoy dun rongkhanga MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN Dr. Tirar Mohang hemprek alam ningje dun lo hemprek nitim phanang pinai 244 A article bangke implement wek nai puhatak alang li hang dun lo BJP is Karbi Anglong district committee hin pen sitame chururo la pen galang li ansu se ajakom paduna hemprek hanga ansu se kipang tangya phan pen ans mo pisitame alang li somthot kaprek MLA tum sitame ba MP sitame session along ningje din lo lason claim ho lo pen ke BJP party ke hemprek ke la ke nang wek pu aprang peta nang hangbom lo la sot teng pensi LK Advani sitame Kheroni Harvest West Karbi Anglong aprang 2009 malam lo soke bang hutame chechaka thila somtha Rajnath Singh sitame dokmukalong chechakang lo Nitin Gadkari sitame dipu bang hota ningje kang lo kapen ke hala sohut BJP National Committee Kapirgaon Arunachal leader lo alang li sitame alu pen nang pali pensi nang chichak lo clear hala sohut BJP Karbi Anglong district committee pen sitame kachiparai alu tadu adu bita theklong lo la ke je tumke hemprek ke nangi plus pen ke hemprek ke hang wek nang pu tumke kachiparai district committee pen lata lo pen ke non Assam Assembly Speaker Ranjit Das ake hai Assam State BJP President Dubo Mahur dak ili tuma council Dimahasau council la pen ke BJP la district committee do ana phan hang si PWD IBL lo ngalang li ningje kam lo hola seut President Dubo Mahur Ranjit Das ake hai je hemprek ke hang ke tum BJP State Committee pen ke fully nang nitum bang ke nang support lu bukan ningje ta dulu lasi ngili tum apong election sitame la solong fulwe je kaprek a party turusan ra kachi chak chot pende amane election chipahai bin lason ke BJP ke claim play kachi chak lo pute claim ek thedung India government Narendra Modi leadership pen Himonto Biswa Sharma leadership pen tapen jeni tum council Dr. Tirar Mohang leadership pen thedung jetu asking gedeng dolo ini nali timta chini lo ane aron rei pen kedu border lom kathali pen chenglong lahai ke kampi lo han lahai akampi ko an masitame article 370 constitution lo pen kepa wi pen chenglo an anakampi claim du lo lasi non la 244 A article ta BJP government ke doi sekang pongsi chunpo punil tu ning thelo lasi Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen ke Dimahasau district la district ke thom arar phan sitame nelitum puthot alang litum sitame BJP phan anse se jakong nang PDP phan nang litum through media through pensi johang lo ba chuning ri lo